Dunia sob to moikhan COVID-19 pra dukh hoise koina ami khan sob experience ase, ami khan kiman dukh paise COVID-19 pra. Etia bi bishi jaga pra, bishi countries to hoile etia bi COVID-19 la recovery hua nai. Physical phale bi, nohole bi economic phale bi moikhan recover hua nai. Koa nishina etia country te dikhi paise, China nohole alag countries te etia bi COVID-19 to jai ase, etu pandemic to jai ase, moikhan dikhi paise. Enika situation te, enika pandemic pra moikhan ke dukh pa homoi te aro bi ekta bimar ahi ase, etu tu hoile tu monkeypox koi. Etu monkeypox tu etia moikhan dikhi paise United Kingdom, Portugal, Spain aro European country te bi moikhan dikhi paise. Etia total 11 countries te etu bimar tu dikhi ase, moikhan dikhi paise, aro tate 92 tu suspected ase, moikhan dikhi paise. To etu la video te moikhan sabole ase, apni picture dikha nishina etu tu hoile tu monkeypox ase. To monkeypox tu ki ase? Aro ki nohole bi kina hoina prevention, prevent kuribo? Aro ki kurile etu monkeypox tu ami khan lagi jabo? Etu la video bhal pra apni dikha bole ase, etu nimite apni video skip nokuribi, then nohole koa nishina monkeypox tu ki ase apni bhal pra bujibo, aro etu tu hoile tu apni health karne, apni family karne. Kiman jon video sai ase, Isor la nam pra salam janai di ase. To koa nishina moikhan dikhi paise, etu monkeypox tu ki ase? Monkeypox tu ekta bimar ase, etu tu hoile moikhan dikhi paise monkey pra ola, bandor pra ola, moikhan dikhi paise. Etu la bimar tu hoile tu smallpox, etu similar ase. Apni picture te dikhi pa nishina etu ase smallpox, aro monkeypox bi etu nishina ase. To monkeypox tu notun nohoi, moikhan dikhi paise 1958 pra etu monkeypox tu olaise. Dikhi paise etu Central and West Africa jaga pra olala moikhan dikhi paise. 2017 pra gap thakina aro etia 2022 te etu bimar tu aro bi ahi ase, moikhan dikhi paise. To moikhan dikhi paise May 6 te ekta manu tu hoile tu lagi jaise. Etu tu hoile tu British manu ase, tar Nigeria te travelling kurikena, tate pra journey kurikena aha piche te tai confirm hoise monkeypox. Monkeypox tu ki ase? Monkeypox tu moikhan koa nishina etu smallpox nishina dikhi ase, aro monkey pra ahi ase, moikhan dikhi paise. Kina janibo monkeypox lagise koina? Nohole develop first tu monkeypox tu nohoa ke te, etu bimar tu shuru hoa time te apni kineka feel hobo? Koa ase bimar lagibo, fever thakibo, body pain, apni gao te olop bahut khojili bi hobo, koa nishina olop olop guti khan olabo ase. Picture te dikha nishina enika olabo, apni khojili kuri kurina to dangor ho jabo. Aro etu tu kote olaise koile to like soft part te bishi bhag to ena te ola ase koa ase. To etu bimar tu hoile to kineka hoikena apni ke lagi jabo? Apni dikhi paise monkeypox tu hoile to like ekta manu tai bimar hua to apni close hoisile to, mane tai monkeypox lagina ase etu bimar tu, apni tai ke close hoisile to apni lagi jabo. Broken skin, apni la suppose like apni katise, apni skin katise, tate pra bi jabo pare koa ase. Aro soku aro nak muk tate bi jabole bishi chances ase koa ase, moikhan dikhi paise. To koa nishina monkeypox tu hoile tu May 6 te etu olaise, confirm hoise. Etia tak tu hoile tu etia 92% of the suspected ase. Aro tate moikhan dikhi paise United Kingdom, Spain, Portugal aro European countries, total 11 countries tu hoile tu etu bimar tu spread kurina ase, moikhan dikhi paise. Apni chart dikhi ase, cases in Portugal, Sweden, Italy etu jaga te bi cases ase koina moikhan dikhi paise. Aro duita tu hoile tu US te report kurise koina moikhan dikhi paise, duita case tu hoile tu. To last te moikhan ase, monkeypox tu ki ase apni janise? Kineka hoile apni etu lagi jaise aro kina prevent kuribo koa nishina close nohobo lage, bimar thaka khan, eneka bimar thaka khan close nohobo lage. Apni skin te olop like kati na thakile tate bi humai jabo, soku aro nak, nose etu khan bi humai jabo koa ase, moikhan dikhi paise. Hoile bi bishi panic nohobo lage, moikhan bishi worry nohobo lage, ekdum like eneka mon dukh nohobo lage. Hoile bi eneka bimar bi ahi ase koina apni khan janai di ase. Etu la treatment tu kina kuribo lage, dawai tu ki ase etu la dawai? Koa nishina etia tak tu hoile tu dawai tu researcher khan koa ase. Vaccine tu ola nai, hoile bi etia smallpox la vaccine tu dia ase. Koa nishina Asian phale te aha nai. Aro hoile bi moikhan prathana yat kuribo lage, aha nai nohoina. Koa nishina COVID-19 hoile bi first China pra eneka pura spread hoi jaise na nohoi? Etu nishina moikhan care nokurisile to like even etu bi eneka bi chances ase, etu karne moikhan travelling kura time te bi hoshiar kuribo lage. To of course etia to shuru ase, moikhan care nokurisile like etu bi COVID-19 nishina spread hobole bi bishi chances ase. Etu nimite ami khan prathana bi yad kuribo lage aro moi khan nijor bi sapha thakibo lage na nohoi. Koa nishina enika bimar thaka na te close nokuribo lage ami khan. So moi biswas ase apni bujise koina etu monkeypox tu ki ase, sabole tu smallpox nishina ase. So aji karne mane ase, moi biswas ase apni bujise koina. So if you have any doubt, jodi apni any doubt thakisile tu, etu la topic te apni olop doubt thakisile tu comments box te janai dibi, tenehole moikhan research kurina aro bi apni khan ke update kuri dibo. So aji karne mane ase, everyone stay safe and I'll see you in another video.